Pamiarsa, nyanggra HUT kaping 81 Republik Indonesia, TK Alit Kirana nglaksanayang Parade Merah Putih magenah ring wewidangan Gedung Pers Bali Ketut Nada, Denpasar, tanggal 13 Agustus. Parikrama inucap mamargi meriah antuk nyarengang siswa, yayah rena, guru miwah staf sane gegiras mikelingin kemerdekaan. Alit-alit TK Alit Kirana ngwigunayang busana antuk petitis kemerdekaan, sajeroning ngamiletin parade antuk gegiras ageng, sapisanan nyinahang rasa bagia tur kasumakenan nyanggra pikeling HUT kaping 81 RI. Silih tunggil yayah rena siswa, Komang Rina, nureksain pamargin Parade Merah Putih puniki, sida anggen nangiang rasa bangga kemerdekaan Indonesia, sapisanan nyokong alit-alite antuk madue gegiras nglimbakang angga saking alit. Komang Rina ngaptiang, alit-alit sida tumbuh dados generasi sane kuat, saha sida manggihin masa depan sane luih. Terutama untuk anak-anak, pasti bangga untuk kemerdekaan Indonesia dan untuk merayakan 17 Agustus niki, anak-anak semangat dan maju untuk ke depan. Harapannya anak-anak semakin hebat, kuat, dan maju. Parindikan inucap taler kabaosang olih yayah rena tiosan Kadek Dikayanti, dane nyokong parikrama Parade Merah Putih, mawinan sida dados genah sajeroning nglimbakang kreativitas alit-alite, sapisanan ekspresi mikelingin kemerdekaan. Manut Kadek Dikayanti, parikrama inucap kabuatang antuk numbuhang nilai-nilai perjuangan saking alit, punika taler gegiras kemerdekaan nenten wantah kapikelingin nglintangin lomba, nanging taler dados bahan ring sajeroning pangupaya ngwentuk karakter anak alit. Dukung sekali karena anak-anak bisa berkreatif, mengeluarkan unek-uneknya dan lain sebagainya. Semoga anak dapat ditanamkan dengan semangat kemerdekaan seperti orang-orang mempunyai otoritas yang bagus untuk negaranya, membangkitkan semangat selalu. Parade Merah Putih TK Alit Kirana taler dados silih tunggil wentuk edukasi sapisanan mikelingin kemerdekaan antuk nyarengang keluarga miwah wewidangan sekolah. Sane kaaptiang gegiras nasionalisme, kreativitas, tur pasikian sida sayan tumbuh saking alit. Agung Santika, Bali TV.